Шупашкарти виҫҫӗмӗш ача садӗнче малашне апат-ҫимӗҫе ҫӗнӗлле хатӗрлеме пуҫлаҫҫӗ. Яшка пӑтӑ пӗҫернипе пӗрлех унта халӗ тӗрлӗрен юр-вар та тӑваҫҫӗ. Тутлӑ та усӑллӑ апат вӑрттӑнлӑхне пӗлме эпир шӑпӑрлансем патне ҫул тытрӑмӑр. Ҫитӗнекен ӑрӑва туллин апатланмашкӑн тӗрлӗ витаминсемпе пуян апат-ҫимӗҫ кирлӗ. Ӑна хатӗрлеме ҫӗнӗ йышши оборудовани пулӑшать. Ҫавна шута илсе Шупашкарти виҫҫӗмӗш ача садӗнче апат-ҫимӗҫ блокне тӗпрен ҫӗнетме палӑртнӑ та. Юсав ӗҫӗсем кунта 30 ҫул ытла пулман. Халӗ техӗмлӗ те усӑллӑ апата кӗске вӑхӑтра хатӗрлеме пулать. Модернизаци программипе килӗшӳллӗн кунта пӑс ҫинче пӗҫермелли оборудовани, сивӗтмӗшпе ытти кирлӗ хатӗрсем туяннӑ. Ҫакӑ кухньӑра тӑрӑшакансен ӗҫне те самай ҫӑмӑллатать. Пирӗн пӗтӗм ҫӗнӗ оборудовани, тӗрлӗ машинӑсем, салатсем эпир хатӗрлетпӗр машинӑсем урлӑ. Сывлӑш та пирӗн кунта таса ҫӗнӗ вентиляци пуррипе. Эпир питӗ хавас ҫакӑн пек пирӗн ҫӗнӗ оборудовани пуррипе. Пирӗн вӑхӑт та сахалтарах пӗтет ӗҫ ҫине. Пӗтӗмпе вара Шупашкарти виҫӗ ача садӗнче апат-ҫимӗҫ блокне ҫӗнетнӗ. Кун валли хула бюджетӗнчен 3 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫитес вӑхӑтра ытти ача пахчисенче те ҫакнашкал улшӑнусем пулмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов.